Иджы а ӏуэхугъуиплӏыр зэхигъэкӏа иужькӏэ, нтӏэ апхуэдэу щыщыткӏэ, Алыхьым псори щищӏэкӏэ, абы имыухаи къыщымыхъукӏэ, ахэр псори щитхыжакӏэ, псори къыщигъэщӏыжакӏэ, дэ сыт дызиӏысыжыр? Дэ псапэ, гуэныхьу, ауэдэхэр зэхадзрэ ди ӏуэхур? Дэ мыхьэнэ гуэр диӏэж? Е гуэныхьыр тщӏэну щитхакӏэ, щиухакӏэ, хьэ абы щхьэкӏэ тезыр къыттрилъхьэжрэ, азаб къыттрилъхьэрэ жиӏэу? Мис ауэдэ упщӏэ зыбжанэ къоув иджы, ара? Мис ахэм жэуап етын хуей. Мис абыхэм иужь ихьэнура иджыпсту, хьэм жиӏэу щытмэ. Аращи, япэу зэпкърихыну щӏэныгъэлӏым Алыхь Тэхьэлам и ухыныгъэмрэ динкӏэ унафэ къыпхуищӏамрэ зыр зым пэщӏоувэ. Ар зы тхын хъуну ар, зэпкърихыну ар. Алыхь Тэхьэлам и ухыныгъэ аль-къэдэрымрэ диным и кӏуэцӏкӏи унафэ къыпхуищӏамрэ зэныкъуэкъум, зыр зым щыхьэжым, зыр зым икъутэжым. Етӏуанэр, Алыхь Тэхьэлам и ухыныгъэмрэ псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхь Тэхьэлам гуэныхь цӏыхухэм ящӏэну, гуэныхь мы дунейм щыӏэну иуха. Ауэ ар иуха пэтрэ фӏыуэ илъагъукъым а гуэныхьыр. Фӏэфӏкъым. Дауэ мис Алыхьым фӏэмыфӏымрэ а и ухыныгъэмрэ зэгъусэу къызэрыдгурыӏуэнур? Алыхьым и ухыныгъэмрэ фӏэмыфӏымрэ зэгъусэу къызэрыдгурыӏуэнур. Ещанэр, Алыхьым псори иухауэ щытмэ, цӏыхум ищӏэнур, и лэжьыгъэхэр иухауэ щытмэ, цӏыхуми езым зыхуейр ещӏэж, зэрыжытӏэну дауэдэу. Цӏыхуми езым зыхуейр къыхехыж, зэрыжытӏэну дауэдэу. Мис ахэр къыдгурыӏуэн хуей, мис а ӏуэхугъуищыр. Хуетыну абыхэм жэуап? Жэуап тхуетынкӏэ хъун абы, ауэ Алыхьым ещӏэ зэретыну щӏыкӏэр. Зыгуэр жытӏэу Дыкъисыжынкӏэ хъунщ, бэрей. Аращи, дэ зыри жытӏэнкъым, щӏэныгъэлӏым жиӏэм дедэӏуэн. Хъайр. Къеджэт-тӏэ. Из всего этого он приказал созданиям послушание. Сыт жыпӏа жиӏэ? Из всего этого. Ауэ ар пэж. Ара пэтрэ жиӏэурэ, ара пэтрэ итӏаникӏи жиӏэурэ. Абы буквально зридзэкӏауэра и мыхьэнэм емыгупсысу. Он приказал созданиям. Дауэ да зэрыщытынур? Несмотря на это, жыпӏэнура? Несмотря на он приказал созданиям послушание ему и его посланникам, и он запретил им неповиновение ему. Къеджэуэ. Он прославленный любит благочестивых, делателей добра и справедливых. Он доволен теми, кто верит и совершает добрые деяния. Он не любит неверующих. Он недоволен преступающим дозволенное. Он не приписывает безнравственность. Он не желает неверия своим созданиям, и он не любит испорченности. Не желает, что там переводы жана. Не желает неверия своим созданиям. Арэзы техъуэм, жиӏэурэ. Арэзы дауэдэ? Недоволен. طيب. Ага. Иджы сэрэ щӏэныгъэлӏым Алыхьым и рэхьмэтыр зылъигъэсыным къэдэрэ ӏуэхугъуиплӏу зэрызэхэлъыр зэпкърихри, Алыхьым и щӏэныгъэр зэритхар, псори зэриухар, псори къызэригъэщӏыр, зыгуэр къэхъуу щытми Алыхьым зэрищӏэр, ар зэритхар, псори абы къызэригъэщӏыр. Ар зэпкъриха иужькӏэ, ар ауэдэу щыт пэтрэ, мыкӏэ зыкъэдгъэзэжу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам цӏыхухэм сэ фыкъызэдаӏуэ. Сэ зэрыжысӏам хуэдэу дунейм фытет, модрей гуэныхьыр фымыщӏэ, жери къажриӏа. А? Абырэ мобырэ, абырэ мобырэ зэпэщӏоувэ. Зыр зым икъутэж. А? Алыхьым и ухыныгъэмрэ гуэныхь къахьыну, къахьыну, гуэныхь щыӏэну Алыхьым зэриухамрэ мыткӏэ цӏыхухэм ялэжь гуэныхьыр Алыхьым зэрыфӏэмыфӏымрэ фӏыуэ зэримылъагъумрэ зыр зым пэщӏоувэж. Дауэ дызэрыпэщӏэмыувэжыр? Ар иужькӏэ зэпкърытхыну. Ауэ мис Къурӏэным дыхэплъэу щытмэ, аят куэдей къыщокӏуэ Алыхь Тэхьэлам цӏыхухэм унафэ къахуищӏу, фыкъызэдаӏуэ жиӏэу, си бегъымбарми федаӏуэ жиӏэу. Абы къинэмыщӏауэ сэ къызэдаӏуэхэр фӏыуэ солъагъу, тхьэшынагъэ зыхэлъхэр фӏыуэ солъагъу, цӏыхуфӏхэр фӏыуэ солъагъу жиӏэу мис апхуэдэри къыщокӏуэ. Мыкӏэ зыкъэбгъазэу щытмэ, фасикъ, фискъ, фискъыныгъэ зылэжьыр, лӏо фискъ зищӏысыр. Гуэныхьышхуэ, гуэныхьышхуэ зыхэлъхэр зылэжьыр фӏыуэ слъагъукъым. Алыхь Тэхьэлам ӏей фщӏэ жиӏэу унафэ къыфхуищӏым. Джаурыгъэ пхэлъыну фӏэфӏым. Мы дунейм мыхъумыщӏагъэ щывлэжьыну Алыхьым фӏыуэ илъагъукъым, жиӏэурэ ауэдурэ къыщокӏуэ. Мохэр иуха пэтрэ, ар къэхъуну иуха пэтрэ, къэдэрым щыщ пэтрэ, итӏани илъагъукъым. Абы къикӏыр сыт? А иухыныгъэмрэ мыдрей къэхъумрэ, а цӏыхум илэжьымрэ зэхуэмыдэурэ, зэмыщхьурэ, ар зэхэдзауэ къыбгурыӏуэн хуейуэрэ. Мы щӏэныгъэлӏым езым нэгъуэщӏ тхылъ гуэр иӏэ, Ат-Тадмурие жери. Ат-Тадмурие. Зэхэфха? Ат-Тадмурие жери тхылъ гуэр иӏэ. Я тхылъым Аль-Къэдэрым ехьэлӏауэ мы дунейм цӏыхуу тетыр а я гупсысэкӏэр щыуэ пхуэгуэшынущ жери зыхуэдэу итщ. Зы гупыр мэджусхэм ещхьщ. Хэт мэджус? Мафӏэм хуэлажьэхэр, Мэджус. Мэжус жаӏэ адыгэхэм. Лӏо абыхэм щӏригъэщхьар? Мэжусхэм лӏо жаӏэ? Мэжусхэм Фӏыр фӏыр зыгуэрым къыбгъэдокӏ, ӏей нэгъуэщӏ гуэрым къыбгъэдокӏ жаӏэ. Фӏыр нэхум къыбгъэдокӏ жаӏэ, нурым. ӏейр ӏейр кӏыфӏым къыхокӏ жаӏэ, кӏыфӏыгъэм къыхокӏ жаӏэ. Тӏууэ зэхадза, яни къагъэщӏакӏуэу тӏу щыӏэу къалъыта. Мис ар абыхэм щӏаригъэщхьар Цӏыхухэм езыхэм зыхуейр ящӏэж, цӏыхухэм езым я лэжьыгъэ ялэжьыр езыхэм къагъэщӏыж жызыӏа щыӏэщи ара, езыхэм къагъэщӏыжу я пщэм зэрыдалъхьэжам щхьэкӏэ Алыхьым фӏы къегъэщӏ, ӏейр цӏыхум къегъэщӏ жызыӏан, жызыӏар мэджусхэм ещхьщ жаӏэ, абы иригъэщхьа щӏэныгъэлӏ. Абы мэджусхэм къагъэщӏакӏуэу тӏу щыӏэщ жаӏэр. Ар зы гуп. Ауэ ар зэрымытэмэмыр а дызэджахэмкӏэ къыгуроӏуэ, иджыри абы ещхь гуэр зэпкърытхыжыну Алыхьым жиӏэщтмэ. Етӏуанэрей гупыр мушрикхэм ещхьщ, жеӏэ, мушрикхэм. Мис а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и зэманым псэуа мушрикхэм ещхьщ къэдэрым теухуауэ гупсыса. Дауэ дыдэ ар зэрыщытыр? Лӏот жаӏэ. А ширк зылэжьхэм жаӏэ, сыт жаӏэ? Алыхьыр хуейтэмэ, Алыхьыр хуейтэмэ, Алыхьым иухатэмэ, ширк длэжьынутэкъым дэ жаӏэ. Алыхьым иухати, долэжь. Ширк Алыхьым худощӏ жаӏэ. Ширкыр фощӏэ щӏым. Мис ар, мис ауэдэу гупсысэ цӏыху щыӏэщ. Гуэныхь ялэжь абыжми, А гуэныхь ялэжьам теухуауэ Алыхьыр, Алыхьым и ухыныгъэр щхьэусыгъуэ ящӏ. Алыхьым имыухатэмэ, дэ ар длэжьынутэкъым. Алыхьым имыухатэмэ, ар дэ къэдгъэхъунутэкъым, жари я гуэныхьым къэдэрыр щхьэусыгъуэ хуащӏ. Ещхь ахэр мушрикхэм. Ещхь. Мушрик жытӏэраӏым дэ ахэр, ауэ ещхь жытӏэра я сурэтым зыгуэркӏэ ещхь. Ещанэр Иблис ещхьщ. Щыри дахэкъым ар. Ещанэр Иблис. Гъуэща ара мыбы зи гугъу ищӏыр? Иблис ещхьщ. Абы Иблис Аллахь Тэхьэлам и ухыныгъэри и фӏэщ хъут. Ауэ къэпси унафэ ищӏри и фӏэщ хъут. Ауэ а и ухыныгъэмрэ и унафэмрэ Тӏэкӏу зэтехуэ жиӏэу мис апхуэдэу мэныкъуакъуэ. Мэныкъуакъуэ. Уэ къэбгъэщӏамрэ иджыту унафэ пщӏамрэ зэтехуэкъым жиӏэу мэныкъуакъуэ. Дэнэ дей Иблис апхуэдэу здэныкъуэкъуа? Сэ мафӏэм сыкъыхэбгъэщӏыкӏа, мыр ятӏэм къыхэбгъэщӏыкӏа, сэ сынэхъыфӏщ. Дауэ сэ мыбы сэждэ зэрыхуэсщӏынур жиӏэу Алыхьым зыпэщӏисауэ щыта? Алыхьым унафэ зэрищӏар икӏи и фӏэщ хъут, абы зэриухари и фӏэщ хъут, ауэ итӏур итӏур зэтехуэкъым жиӏэу Алыхьым зыпэщӏисэжа езым и гупсысэ цӏыкӏумкӏэ, и гупсысэ цӏыкӏумкӏэ, и акъыл цӏыкӏумкӏэ. طيب. Мис апхуэдэу щыуэ зэхидза щӏэныгъэлӏым дунейм а къэдэрым теухуауэ гъуащэ гъуэгу захуэм тещхьэрыукӏа. طيب. Япэм зэ ипэ дыдэ дыщеджэм щыгъуэ ирадэ сытхэр зэхэдзауэ щыта? Пщӏэжрэ? Лӏо ирадэ жиӏэм къикӏри зы. Хуеин жиӏэра? Алыхьым и хуеиныгъэр тӏууэ дыгуэшауэ щыта. Дауэдэт? Ирада кауния, ирада шар'ия. Кауния сыт? Нтӏэ, мы дунейр зытет хабзэм теухуауэ. Аллахь Таалэм и Аллахь Таалэр зыхуей. Мыкӏэ ирада шэрӏия. Мыкӏэ диным и кӏуэцӏкӏэ дэ дигъэщӏэну ӏуэхугъуэхэм теухуауэ зыхуейр. Абы теухуауэ аитӏум щыщу Алыхьым фӏыуэ илъагъу дэтхэнэра? Модрейр фӏыуэ илъагъуа? Псори илъагъункӏэ хъун, а? Ауэ шэрӏийр псори фӏыуэ елъагъу, а? Модрейр фӏыуэ илъагъуни яхэтщ, фӏыуэ имылъагъуни яхэтщ. Ара? Псалъэм и хьэтыркӏэ ирада каунием щыщу Иблис, Иблиси къащти, а Иблисым и гъусэри къащти, ар сыт зыхиубыдэ? Каунием хеубыдэ, а? Каунием хеубыдэ. Иблис зэрыщыӏэр фӏэфӏым Аллахь Таалэм, фӏыуэ илъагъуу, абы илэжьхэри фӏыуэ илъагъуу, фӏыуэ имылъагъу пэтрэ итӏанэкӏи къигъэщӏа, итӏани щыӏэну хуей. Дауэ а итӏур фӏыуэ щимылъагъукӏэ щхьэ щигъэӏэ? Жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым. Ауэ нэхъ кууэ егупсысу щытмэ, ар щӏыщигъэӏэм щхьэусыгъуэ гуэри хэлъщ. Ар щӏыщигъэӏэм щхьэусыгъуэ гуэр хэлъщ. Сыт абы и жэуапыр хужыӏэну? А? А? Ӏеймрэ фӏымрэ зэхадз. Сэрэ. Ар зы ӏеймрэ фӏымрэ зэхидзын. Нэгъуэщӏу Иблис зэрыщыӏэм и губзыгъагъ, ӏущыгъэу хэлъу сыт хужыӏэну? Цӏыхум ӏей ещӏэри итӏанэ тобэ къехьыжри фӏым хуэкӏуэж. Цӏыхум ӏей ещӏэ, гуэныхь ещӏэри, итӏанэ тобэ къехьыжри фӏым хуэкӏуэж. Э? А зэрыщытам нэхърэ нэхъыфӏыж мэхъуж. Э? А япэм щыгъуэ фӏы хэлъам нэхърэ нэхъыфӏыж хъункӏэ хъуну цӏыхур. Щхьэкӏэ щытмэ, цӏыхум фӏы защӏэу зыхэлъу щытмэ. Э? Фӏы защӏэу екӏуэкӏыу щытмэ и ӏуэхур. Э, къыщыщӏы? Э, нэхъыбэм сыт къащыщӏыр? Зыкъыфӏощӏыж, зыкъыфӏощӏыж. Э, зыкъыщохъуж зыгуэру. Дауэрэ сэ зэрыщытыр жери зыгуэр илъагъуу щытмэ, езыр зэрыщытыфым хуэдэу нэгъуэщӏ гуэр щымыту илъагъуу щытмэ, игъэпудыну. Мыр дауэ, мыуэду щхьэ псэу, мыр цӏыхум хэбжэ хъуну, жиӏэу мис ауэдэу иригъэлейуэ щӏедзэ. Зыри и псэм темыхуэжу, езыр щӏыпӏэ нэсащи. Ауэ зэ лъэпэрапэрэ, езыр лъэпэрапэрэ зы къигъэзэжу щытмэ, итӏанэ къещӏэ. Фӏымрэ ӏеймрэ зэщӏэу. Цӏыху хэтыкӏэри къыгуроӏуэ итӏанэ. Хьэдис зэхэфха, фэ гуэныхь къэфхьурэ тобэ къэфхьыжу мы дунейм фытемытатэмэ, Аллахьым дунейм фытрихыжынурэ гуэныхь къэзыхь цӏыху къытригъэхьэну тоби къахьыжу ауэдэу тригъэтынут жери. Зэхэфха ар? Ар дауэ къызэрыбгурыӏуэнур? Гуэныхь къахьыр нэхъ фӏэфӏыр Аллахь Тэхьэлам? Фӏэфӏыра, ауэ цӏыхум гуэныхь къимыхьу щытмэ, Нэхъ ӏеиж мэхъури ара, нэхъ ӏеиж мэхъури ара. Итӏанэ Аллахь Тэхьэлам и цӏэхэм щыщу мис а гӏэзабышхуэ тезылъхьэ, цӏыхур зыӏэт, цӏыхур езыхьэх жиӏэу мис а цӏэ лъапӏэхэм къарыкӏ мыхьэнэр щыӏэжынутэкъым, а гуэныхь зыщӏахэр щымыӏамэ. Къывгурыӏуа? Аллахь Тэхьэлам а и цӏэ игъащӏэ лъандэрэ иӏахэм къарыкӏ зыри мыхьэнэ ямыӏэжу хъунут. Ауэдэ щымыӏамэ, ар зэрищӏапхъэ, ар зэлэжьыпхъэ щымыӏатэмэ. Тӏэйиб.